What comes with that? I saw them make it happen. Ma siin ühed nii paha võtmiga jõu. Oh my god, tunnest on välkine. Outside siin. Kaks tükki, üks on low. Tiine peaks olema lowid. Kaks tükki nokit on mingi. Nice. Ma peame ikka teile patsima. Üks tiim. Terve tiim. Kaks eemine üles. Crack. Nice.